Koma patron pali mawu amodzi amene wafuna ndinene onena kuti nthawi zina kuugwira mtima kumakhala ngati lasitiki, ndiye umaugwira mtima aukukokabe kuugwira mtima kenako apatron munthu umaduka. Pano zafikapo oti ndikunena pano lero lomwe lero anthu ena apatron amafuna azikagawa chimanga kuti asokoneze mwambo wathu. Alomwe ndifuna ndipereke chenjezo atolankhani mulipo mpano mumve. Ife abungwe la Mulaku Alomwe mwatikoka kwambiri, mwamva Paramount mawu awo ayankhula, anthu munachosa zintchito tinangokhala chete. Pano mwamba kulimbana ni Mulaku direct tizabweza chaka cha mmawa. Alomwe sitikusiyani choncho, tilengeze sitikusiyani choncho. Ngati mmaopseza anthu muzopsezana kundale, ife kuntundu mutisiye. Alomwe nkhani na patron ndimafuna ninene ichi. Chigawo chakuno chakumbwera chonse komanso Alomwe akupitirizabe kulimbikira sukulu. Apatron tili ndi ma statistics amene takupaseni muone mmene ana akhozera lera lino. Ana akuchita bwino nkhala akupita ku sukulu ndi njala. Patron sitikuziwa kuti akazamba kudya azachita bwino mwa mtundu wanji. Alomwe Boma kalengeza kuti lero ligawa chimanga chaulere m'maboma atchulu Mulanje komanso Chikwawa. Nduna iwona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda anena pomwe amalandira President Chakwera pochokera ku America dzulo. Izi zikuchitika pomwe mdziko lino mwagwa njala m'madera ambiri, ndipo pakadali pano mwambo wa Mulaku Alomwe omwe anthu ake ambiri amachokera m'maboma atchulu Mulanje, Phalombe, Zumba ukhala ukuchitika ndipo wayamba panopa. Apiya Simvenya ati zomwe zikuchitikazi ndi njira imodzi iwe anthu ambiri asapite kumambo lero, koma iwo ati sakutekeseka. Tete kuona pamene pacha kuti amene wapanga ripoti zimenezi ndi Emmanuel Chibana kuchokera kusomba. Kuchita ripoti lino ndi 6 mwezi wa Oktoba 2024. Ndi anthu akuti musankha Gondrosi ndi Chimanga. Amenewa ndi Kingsley akuti anthu asankha pakati pa Gondrosi ndi Chimanga. According to me amene osakhala zoti ndine, at no problem, I have shared responsibility m'manja mwanga. Mkazi wanga akalandire Chimanga pomwe ine ndikukayimira banja langa ku Mulaku amene wagawana atakaza akalande Chimanga. Mmene John Charles akuti apwetekana. John Charles amene osine akuti zili ndiwe kupanga zoti udye nsima apena kukamwa Gondrosi. Amenewo ndi Eniya Kachigamba amenewo. Ndi nkuzabwera Samaxi odala kuti m'malo mopita kaye kunja anthu akudya chitedze kunja, komanso bize kufuna kukayambana ndi anthu kumulanje. Amenewo Asamix odala. Enanso akuti ine kukalandira Chimanga makolo ku Mulaku tisafe kuwiri. Amenewo astanire kudzabwera amenewo ati Gang B 265 akuti mpata ukapezeka tiyeni tikawadyere osafinyika
amenewa a Gang P 265. Ena a Bright msefula kuti apa kusokoneza mwachinsinsi zili ndiwe kukagula gondolosi kapena kukalandira thumba la chimanga. Ndi ena adzangofikira kuseka kuti mwina ati wina wabalalika ati wina wabalalika amenepa. Ife nganganga kumlakhu kuno since yesterday tumwa wamasese ati amenewa kwa masese amenewa ndi Omali Ikizi amenewa ndi dzina lendeni na chilomwe. Makomenti ndithu bwera mbirimbiri pankhani imeneyi yonena kuti kodi anthu apita kumulakho kapena akalandira chimanga pamene boma lalengeza ndithu kunena kuti likhali kugawa chimanga madera amenenso ali anthu amene amapita kumulakho alomwe. Makomenti ndithu ndi amenewa. Patrick pakweza kuti koma boma ili lawonjeza this is not fair. Amenewo. Makomenti ndithu akubwera ena kuti OG nezisi akuti boma ndi lomweli. Amene OG. Ena kuti Yeshu Joshua akuti the pressure increase or decrease. Koma ndithu boma likuyamba kugawa chimanga lero pa 6. Ndithu zimene zalengeza ndi nduna zamaboma ang'ono Richard Chimwendo Banda chulo limenelo kuti lero akuyamba kugawa pamenenso mambo wa mlukho walo omwe uli mkati. Atupkida kuti cholinga kisakagwire mabele kumlakho. Amenewa ndi Atupkid saka ine amenewa ndi Atupkid. Makomenti ndithu akubwera pamene anthu ena akupanga mlakho alomwe boma lukagawa chimanga madera omwewo Bulanje Tchulo komanso Chikwawa. Thomas L. Jones akuti MCP seems that they don't want peace. Amenewa Thomas L. Jones. Koma mlakho alomwe tikunena pano uli mkati kuchitika ndithu mambo umenewu. Anthu ndithu akuyikapo makomenti yawo. Ena kuti akanisunga ati machinga would have been a priority. Akuti kumachinga kumene njala yavuta kwambiri ndipo nayenera kupita kumeneko kukagawa. Hastings Idrisa akuti chimanga tilandira koma voti is for APM. Malo mogawa fertilizer awa 4,500 uja mvula yayandikira kugwa. Amenewa ndi Hastings Idrisa ndithu ndithu nkhani yake tikunena kuti boma kudzera mwa nduna Richard Chimwendo Banda lero ndithu akuyamba kugawa chimanga m'maboma a Mulanje, Tchulo komanso Chikwawa kumenenso mwambo wa mlakho alomwe ukuchitika. Tikunena pano mlakho alomwe uli mkati kuchitika ndithu ndi ati zili ndiwe akuti zili ndiwe kusankha mlakho olo chakudya. Amenewa ndi Afif Zimba ndithu akunena kuti zikhalika kwa iwe kusankha mlakho kapena chakudya. Makomenti ndithu bwera ndithu amene paja uchulukirapo. Afilipi Ngalande akuti achimwendonso tundale zanu zachimedzi. Amenewa Afilipi Ngalande. Athu ndithudi ena kuti Alamson Makhalira tikoma MCP kuno ma strategist
ma strategist achabe. Ati ma strategist achabe. Ngiyanati ma comment ndithu ochulukirapo. Amile Fingalandi akuti ndale zachimoya moya. Ati ndale zachimoya moya amene wandi mi Fingalandi. Yatu ndithu buma lelo tikunena pano layamba tsugawa chimanga mabuma amulanje cholo komanso chikwawa. Yatu pamene sumambu wa mulakwalo omwe uli nkati lero mwambo ndithu wa mulakwalo omwe atende a Chelsea Macheka Phiri Jr. kuti mukayambe kumachinga this is unfair. Nkhani yake kuterotu chifundo mbira kuti boma ndi lomweli basi. Koma tikunena pano mwambo ndithu wa mulakwalo omwe uli nkati. Apriska Munyonga kuti cholinga anthu asapite kumulakho kuma zinthu zake. Ya amenewa ndi Apriska Munyonga. Yatu ndithu tikunena pano mwambo wa mulakwalo omwe uli nkati komanso boma alonjeza ndithu kuti lero kudzera mwa Richard Chimwendo Banda kunena kuti ayamba kugawa chimanga maboma achulu mulanje komanso chikwawa. Komanso anthu ake ndi amene amachulukira opita kumambo uja wa mulakho wa lomwe. Makomenti ndithu osayamba ambirimbiri. Bridget Mhango akuti zili ndiwe kukagula mitanda kapena chimanga. Amenewo anali a Bridget Mhango. Tudi makomenti Aglade MV akuti ana achepa ife wakumulakho basi. Yatu nditudi akomenti ndi ochuluka nditudi. Mike Kawanga wa 2019 anatatu kufa ndi njala kucholo. Amenewa ndi Mike Kunga. Yatu ndipo apa tikuona Mike Kunga wasilu akuonesa 2019 yakuti Peter Mutharika's home village has been hit by hunger as some people go to bed on empty stomach. Akuti imeneyo inali 2019. Osti imeneyo ndi amene osakhala ife. Akuti zizi delusa akuti ife tafika kaletu. Ndi imene pakuonetsa zimene zili kumeneko nabotolo azakumwa sooneka ngati mizu choncho. Koma nkhani yake tikunena kuti boma lero likuyamba kugawa chimanga madera a mulanje cholo komanso chikwawa. Ndi atiwonge Vincent akuti zili ndiwe kusankha gondrosi ora chimanga. Pamene pacha ndithu makomenti ndi ambiri ndi osayamba koma nkhani yake ndi imeneyo. Nanga komenti yanu ndi yotani? Tini tichite komenti pilowa.